«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Покров. Япма. Снежный покров. Ҡар япмаһы. Снежный покров. Ҡар япмаһы. В Башкортостане прогнозируют установление временного снежного покрова. Метеорологтарҙың күҙаллауынса, алдағы көндәрҙә Башҡортостанды ваҡытлыса ҡар япмаһы ҡаплаясаҡ. В Башкортостане прогнозируют установление временного снежного покрова. Метеорологтарҙың күҙаллауынса, алдағы көндәрҙә Башҡортостанды ваҡытлыса ҡар япмаһы ҡаплаясаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».